кардасыным келдим. Біз джезве yapamыз. Мастер-класста бар менің татам, ағам, мен. Мен бігіндім, пек бігіндім мастер-классына. Мен бүгін джезве келдім, yapмағам. Татамнен ve bu мастер-классны пек бігіндім. Мына бүлен джезве yaptım. Бүгін біз балаларымыздан балчықтан джезве яптық. Балчық балалар үшін пек файдалы бұл іш. Емде олар да пек бекенділер. Біз де. Bu master-класслар Кырым татар милли эснафларына багышланacak. Bizim milli esnafçılığımızla bağlı urf adetlerimizni балаларга öğretmege tırışacağımız. Master-класс мектепкече балалар üçün faydalı, onların motorikasını inkişaf ete. Mekteple katnagan балалар üçün bu bizim milli adetlerimizle, esnaflarımızla tanışmağa imkan verir.